Babu Siddhartho nogor boronottun ejanar por jara mukkottun ekko guro oye. Te iyen jokke sunye te mone mone thik goillo, mor eccheyoi mane ghor tyag gora puribo. Mane ghor sarinei sonnyaso jibon lo puribogoi. Eni mone mone te thik gocche. Te sidinne redot, te ekkore niji redot rajbari, ortat mokko bamma bek erinei te sonnyas dhormo lobogoi. Iyen te thik goillo. Te mone mone hotte, accha, jebar agendi ekka mo pobo muon ekka selong. Iyen mone gurinei te rajbari iyet te je room-ot nahi ta mokko Yasodhara gum jai, siyot sommegoi. Somine saide sokkene ta mokko beyal gurinei gum jar. Te gum jatte dinei te mone mone bappi, ei niji redot tare gumottun jagana thik no obo. Senotte te just ugure ugure durottun te sei dole gurinei ta pobor muon no dege. Te hotte thik age, mui jokkene, mui jiyen togebatte jangor, siyen juni pang goi diyo mui, jokke mui Samma Sambuddho oi parim boi, sekkene mui Kopilabostu eniye mui sokkene mo pobore sembi, endokke guri te mone mone thik goillo. Te iyen iye gurinei, mone mone thik gurinei te jadoi gelo. Tar loge tar hojpeye Roddo Saroti Sondok aro tar hojpeye gora Kondok elak. Te Kondok nange ekko gora elo, jibe tar hojpeye gora elo. E sibe pidit gurinei Sondok tar gora gari saleye boi, driver bo, te tara gelakkoi. Kopilabostu nogor pele jenei jade jade te Onuma nange ekkan sora elo, se soragan par oinei lungegoi se sora parot. Se sora parot lunginei, se sora parot te raj pojak, saj pojak, je rajagune sekke dinot jendokke tara dress, habor subor pinon, osto olongkar, sona rubo jeni tara bebohar goron, sini bekkani pugeinei pugei Sondokore gojei di. Te sekkene te homola rongor, ortat ekko bani dagi je sibor bebohar goron, sendokken siboror rongor ekkan habor pininei, uri pininei, ta sulan murinei murei se sora paranot sokkene ta hojpeye gora aro Roddo Saroti Sondokore goodbye janinei, te Onuma soraganor par oinei te jadoi tar sotto gyan toga. Te tahole ei iyottun ami hobor pei de, Sondoge sottun te picche, pine piri te Maharajare, ortat Siddhartho bappore ei hoboran te degi. Te jai hok, ittur porjonto, aro pore ejette video-bot ami hobor patte jebong ei porendi Siddhartho hudu gelo ba te hi olo goi. Bekkune suge thakko, gom thakko.